Ũsũvĩku wa malelũnĩ Kenya nĩyakũlya Akenya maikaĩvĩe vainĩ wa vau kwa vau kana instant fines, na ũla kana ũkanĩtye na ĩkundi ya NTSA kũthũima ngalĩ ila isembete mĩendo mĩasa. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu David Kiarie nĩwasya kana vainĩ isu syĩ ũtee na ũtwi wa koti mũnene ũla waumiw'e matukũ 29 mwainĩ wa katano mwakanĩ ũyũ ũũngamĩtye kwambĩlĩlw'a kwa kũthũkũmĩthw'a kwa vainĩ ithi na ila syĩ ũtee na mĩao. Onesmus Kyalo nũkũelesya. Kyama kya maũndũ ma ũsũvĩku wa malelũnĩ vaa Kenya nĩkyamenda mateleva vaa nthĩ ya Kenya maikatete kũĩva vainĩ wa vau kwa vau ũla makwĩvĩthw'a nĩ NTSA. Kyama kĩĩ kĩasya kana vainĩ ũsu nũte na mwĩao. Mwene kĩvĩla wakyo David Kiarie nĩwaweta kana koti wa Kerugoya nĩwaũngamisye ĩseso yĩu mwainĩ wa katano na kũthingĩlĩla kana nĩmeũthi kotinĩ kũsikata NTSA kwondũ wa kwendeesya kĩu. Particularly wenye magari, kwamba zile fines ambazo zinaendelea kuchukuliwa hazifai, na tunaomba Wakenya usikubali kulipa hizo instant fines, hata ukitumiwa ticket, kwa sababu tuko na hii ni court order tulipata ya kusimamisha na ilisimamisha. Kwa hivyo tunaona NTSA wakiwa na pesa print, wako na mchezo wanacheza, wanazidi kuokota ile pesa. Ukiangalia hii pesa inaenda kwa akaunti za watu binafsi. Mwanzo NTSA kama authority, hakuna mahali unastahili kutuma account ya NTSA pesa. Pesa yoyote unalipa kwa NTSA inastahili kwenda kwa eCitizen, lakini hii, na ndio sababu tulienda kotini, hii pesa ni ya judiciary, inastahili kwenda kotini. Kwa hivyo inastahili kuwa na account ya kotini. There is no, this matter is suspended by the court until it's heard and determined. O na wĩ o vo, kyama kĩĩ nĩkyenda kamera sya kũlũnga mĩendo ila syĩkĩtwe malelũnĩ manene syumw'e na mbesa ila syumĩtw'e vainĩ nĩ mateleva matũngĩwe vala wakũlya mateleva onthe ala maumĩtw'e vainĩ kũkũna livoti maovisinĩ moo. Kama umetumiwa hiyo ticket kutoka tarehe 1 June, tunawaomba mtutumie hizo ticket, tutawapatia namba, mtutumie hizo ticket ndio ziweze kutusaidia kotini. Kuna wengine tumepata, wengine wanatuambia wanapigiwa mpaka simu, wanapewa threat, lakini tunauliza Wakenya, unapewa threat ya kufanya nini? Threat ni upeleke gari polisi, itishwe gari polisi tuite, lakini unapewa threat ulipe pesa kwa nini? Na ni pesa ya fine. Atongoi ma kyama kĩĩ nĩmakosoa kũndũ kũla kwĩkĩtwe kamera isu valavalanĩ mũnene wa Thika Super Highway na ũla wa Southern Bypass, meiweta kana kamera isu itũngĩtwe mĩtego ya kũmanyanyasa. Ni vile hizi kamera wameweka. Ukiangalia hizi kamera zimewekwa kwa highway, zimewekwa expressway. Highway yote ni 110 speed ambaye it is gazetted. Hiyo ndio speed ya gari ndogo. Kwa hivyo gari ukiwa 110 alafu ufiche kamera, hiyo ni kutega wananchi, hiyo ni kutega madriver. What is there ni interest ya kupata pesa. Hiyo si mambo na road safety, na mwanzo inaweza sababisha ajali. Manake kama uko 110 alafu unakuta unapata hii area ni ya 50, kureduce gari ikiwa 110 ndio iende mpaka 50, hiyo ni ajali unataka kucause. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.